Deithor ahavar along parok jangphong kachotiki pen ale kachepalong. Dillai along ke-ongdung raki ahormu keneplong. West Karbi Anglong Oguri Beltola along kedo Assam Gramin Vikas Bank, Morigaon District, neli along katerek pondet ajok rat aning kepung. Ok ardak akeso, lam ati pu thekthe keman, kruan keso, ela iji thok keso, ingham kekreng, ipok so het so ui lahai, menmen ining tokthir, ivan nangkeso, ikeng nangchorot katim kaharjak, pirthe keso neli along dopet, seta laso dawai kecho pensi neli kekom, angthe kachelong. Bok so pokang neli penang anani pen pokang, kopine son dak cholo te pokang di theklong. Bonta labangso dawai kejun pen angthek keme chethek ponlong si pokang ta avelo, gastric ta non amat avelo, lapen ako kecho hojom ta penang an hojomlo. Lasi angthek keme si neli chethek ponlong. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor ahavar along parok jangphong kachotiki pen ale kachepalong. Karbi Anglong arlo prekjam prekjam kechomesen athe sere do. Laso along pen parok jangphong sitame kechomenei lapen kedoknei athe sere pusi hokpon. Karbi Anglong arlo penang an adim along parok jangphong katiki asai klempon. Bonta labangso angbong pen kechomenei lapen anong kachethangnei ke Deithor ahavar along katiki parok jangphong aphansi Karbi Anglong atok anu arat atum ta ningjepon rinti. Lasonsi Deithor ahavar arat atum penang an inglong ahavar along parok jangphong asai tikisi ke-ongdung ale chepalongpon rinti. Parok jangphong kachotiki pen penang an ahemtun atum hemrit kachelanai dorplup an atangka longpon. Lasonsi Kekang Adong, Rongsangti Thedong, Thijoklangso Tokvang, Langparpan, Larongpho arat atum pen penang an parok jangphong kachotiki pen ale kelong dopik anlo. Methang osomar atum aphan lo kepacharli pen chenglok lapen gari motor kachenam anta parok jangphong kachotiki pensi chenampon longlo pusi sai katiki vek arat atum pen ningjepon rinti. Lasi parok jangphong kachotiki ke lana pamete kerengji avarsai do. Lapen ke edondon si chiri ingkoi ingkoi thomkep an adang klem pen ningkan isi along pen lakh 2 an atangka ta longpon pusi ningjepon. News report, Karbi Anglong Live. Dillai Police Station keparlo Dillai tovar krongthom kachetok along kaike asonsi pini adap porphai throk apor malom raikom saikhi atum gari along kiri kakurukdun ahut ke-ongdung kangri kangkrang mate raki ahormu kenepdunlong. Lasonsi pini adap porphai throk malom Dillai along kiri kakuruk ahut SK03P1143 ihum a-Bolero along kiri kakurukdun ahut ke-ongdung araki ahormu nepdunlong. Bangso ahut gram 383 heroin, gearbox along kepatujoi morphine ilin crystal lini an longponlo. Bangso along kacherapdun abangphu bangkethom aphan nep ingnangpon cheklo. Kachingnang chek bangkethom atum lake Manipur State, Imphal District, Sekmai Police Station keparlo Manti Pukhuri Kanto Premnagar amekar Santi Kumar Lakandri asopo Rajesh Lakandri arta ningkan 37, Jet Bahadur Gejimar asopo Kumar Gejimar arta ningkan 38 lapen Senapati District Kangpokpi Police Station angkang Thonglang Akutpa arong amekar Masinbo Marianmai asopo Tangambo Marianmai arta ningkan 48 pusi pangthekpon. Bangso ahut keneplong chek a-Bolero along National Highways and Infrastructure Development Corporation amen atar pangthek along on duty to Govt of Sikkim Enterprise pusi ketokpon do. Lasi bangso keneplong chek araki ahormu abangke Siliguri an kapaleji aphansi kachesik tahai pusi thanpon. আমাৰ এটা খবৰ আছিলে, আমি ৰাতিপুৱা এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰিছোঁ। আমাৰ I C লাহোৱালজন আছে, CRPF আছে, আমাৰ ষ্টাফ আছে। চৰি, I C লাহোৱালজনে এইটো ডিক্লেয়াৰ কৰিছে। আৰু প্ৰায় ৰাতিপুৱা 6টামান বজাত এখন আমি ছিকিম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ গাড়ী, বলেৰ' গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিছোঁ। আৰু গাড়ীখন ভালদৰে চাৰ্চ কৰাত আমি এটা নতুন ড্ৰাগছ আজি ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। এইটো আগতে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত হোৱা নাছিলে। তো এইটো হৈছে আপোনাৰ double U globe বুলি কয় এইটো। তাতে আপোনাৰ 100% পিয়'ৰ বুলি লিখা আছে চাইনিজত। আৰু সেইটো আমি পাইছোঁ 383 গ্ৰামছ, যোনটো মানে পিয়ৰেষ্ট form of heroin বুলি মানা যায়। আৰু এইটো মানে লাওছৰ পৰা অৰিজিন হৈ আহে, যোনটো আপোনাৰ গল্ডেন ট্ৰাইংগল আছে, তাত বেছিকৈ এইটো ফেমাছ হয়। তাৰপিছত আমি পাইছোঁ 1 কেজি মৰফিন। মৰফিনটো আমি আগতে ৰিকভাৰী কৰিছিলোঁ। আৰু 2 কেজি ক্ৰিষ্টেল পোৱা গৈছে, যোনটো মেথ বুলি কয়, মেথামফেটামিন। তো এই সংক্ৰান্তে আমি তিনিজন মানুহ আটক কৰিছোঁ। এজন নাম ৰাজেশ লাকান বুলি, তেওঁ মণিপুৰৰ বাসিন্দা হয়। এজন নাম কুমাৰ গাজিমেৰ, তেওঁ মণিপুৰৰে হয়। আৰু এজন নাম টাংগাম্বৌ মৰিয়ানমাই, তেওঁ সেনাপতিৰ বাসিন্দা হয়। তো এওঁলোকে বস্তুখিনি শিলিগুৰিত নি ডেলিভাৰী কৰাৰ কথা আছিলে। Bangso asai kedeng ahut Bokajan SDPO John Das kejapon along Dillai OC, SI Lutfar Rehman, SI Deepak Lahon, C20, CRPF Camp Bokajan, APRG Camp Bokajan atum pensi nepdun longlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Oguri Beltola along kedobom Assam Gramin Vikas Bank, Morigaon District nelian katerek ponphit aphuthak Oguri arong arat ning kangsamse chepaklangpon. West Karbi Anglong Oguri Beltola along Assam Gramin Vikas Bank kedo pen hadak arat atum penang an akejokvan dolo. Methang methang atangka sitame chubirti long lapen prekjam asai an sitame chuklem-i longlo. Bonta non labangso Assam Gramin Vikas Bank, Morigaon District neli along an katerek pondet ajok hadak arat atum ning kangsamse chepaklangponsi pharo pharo arat thurpak pen kachesong amerok pachoteran pon. Kedamtang apor Oguri Beltola along AGVB kedo pen penang an akejokvan dolo. Self Help Group atum pen chenglok voreng anghoi kedo atum anta kejoike avarsai longponlo. Bonta non abangke Morigaon District along keponthudet abangke ningduklo. Lasi aphrang ason kaike kedobom adim alongsi pedoponthuvek nangji pusi rat atum erset prungset pen kachesongpon. বেংকটো কিমান দিন আগত ইয়াৰ পৰা উঠাই লৈ গৈছে? এই বেংকটো প্ৰায় 1900, এইটো পাহৰিছোঁ, কিন্তু 96 মানতে হ'ব, বেংকটো আগতে আছে। আপোনালোকে তাৰ পাছৰ পৰা বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ লগত যোগাযোগ কৰিছিলে নেকি? যোগাযোগ হোৱা নাছিলে, কিন্তু এই ইতিমধ্যেহে জানিব পাৰিছোঁ তেওঁলোকে যে এডজাষ্ট কৰাব। সেই এডজাষ্ট কৰাৰ কাৰণেহে এতিয়া আমি এই আন্দোলন কৰিবলগীয়া হৈছে। আমাৰ বেংকটো আমাক লাগিব, তাত থাকিলে আমাৰ বহুত কষ্ট হ'ব। কাৰণ মহিলাবিলাক, আমাৰতো ট্ৰাইবেল মানুহ, হেৰি কৰিব নোৱাৰিম, এনেকুৱা ঠেলা হেঁচাত হেৰি কৰিব নোৱাৰে। এখন বেংক আছে, গাঁৱলীয়া বেংক যেতিয়া গাঁৱতে থাকক, সেইটো আমি আন্দোলন কৰিছোঁ। এই বেংকটো আমাৰ যিটো আগত আছিল লাংপি জাহাংগী বেংক, সেইটো এতিয়া কৰিছে কি অসম গ্ৰামীণ বেংক। গতিকে সেই গ্ৰামীণ বিকাশ বেংকটো আছেতো আছেই, ইতিমধ্যে আমি আকৌ শুনিবলৈ পাইছোঁ যে এই বেংকটো আমাৰ উঠাই লৈ যাব, উঠাই মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত। এইটো হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বেংক। এই বেংকটো আকৌ যদি আমাৰ হেৰিত নি পেলাই আকৌ জইন কৰায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ বহুতখিনি আমাৰ অসুবিধা হ'ব। আৰু আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বেংক, এই বেংক যদি তালৈ গুচি যায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বেংক বুলি কি পৰিচয় হৈ থাকিব? গতিকে আমি সেইটো নিবিচাৰোঁ। আমাৰ বেংক আমাৰ এই বেলতলা শাখাত থাকিবই লাগিব। তাৰ সন্দৰ্ভত আমি এইটোৱে ক'ম যে আমাৰ এইখিনি অঞ্চলতে 41টা গোট আছে, ইয়াতে self help group আছে। এই বেংকটো যদি ইয়াৰ পৰা স্থানান্তৰ কৰি যদি মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টলৈ লৈ যায়, তেনেহ'লে এই 41টা গোটে আমি যিটো আমি লোন পাওঁ চৰকাৰৰ পৰা, সেই চৰকাৰৰ লোনটো আমি পোৱাত অসুবিধা হ'ব। এইটোৱে অসুবিধা হ'ব, বাৰুকৈ অসুবিধা হ'ব। আৰু এই গোট কেইটা ইতিমধ্যে উলুকঞ্চি ব্ৰাঞ্চত ইতিমধ্যে ট্ৰান্সফাৰ কৰিছে। আমি উলুকঞ্চিলৈ যাবলৈ যিহেতু আমাৰ বহুত অসুবিধা হয়, যাতায়াতৰ অসুবিধা হয়, সেইকাৰণে আমি এই বেংকটোতেই আগতে যেনেকুৱা ধৰণৰ আমি ফেচিলিটি পাই আছিলোঁ, যেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ অসুবিধা নাছিলে, এই বেংকতেই যাতে আমাৰ গোটকেইটা থাকে। আৰু সেইকাৰণে আমাৰ বেলতলা শাখাতে আমাক লাগে। Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Mann Ki Baat ajaimek along pen PM Narendra Modi pen Paipai niphai 13 pen niphai 15 arni an Har Ghar Tiranga athe ahemtun tin along detpi alama kapangjardun repji aphan PM Narendra Modi detpi amuluk aphan lamthe isi pen kachiningri. Birta kenangsot arju-ik tha. Mann Ki Baat angdeng along pen Prime Minister Narendra Modi India arat aphan lamthe isi pen kachiningri. Bangso kachiningri alamthe lake adontin ahemtun along India National Flag mate detpi alama pangjardun nangpo. India arat anuttin akorte lapen ingjir atum social media profile along detpi alama kebipon-ikpetji aphan Prime Minister chiningripon. Bangso social media profile along kebipon kepangchengpon-ik nangji apor kehotpon arni lake non kevangji Paipai achiklo niphai 2 pen niphai 15 arni an. Karbi Anglong Live abirta kelang kachinghon do-an arat aphan ison thedung kenangsot abirta arju-ik tha. India Prime Minister Narendra Modi Mann Ki Baat angdeng along pen India arat aphan lamthe isi pen kachiningri abirta ateng ke non kevangji Paipai achiklo niphai 13 pen niphai 15 arni an aphan kethikpon lake Har Ghar Tiranga mate adontin ahemtun along ta detpi alama pangjardun nangpo. Labangso alamthe Mann Ki Baat along pensi Prime Minister Narendra Modi chiningripon. Social media avarsai nangli kachingpu WhatsApp, Facebook, Instagram pen danglok social media profile along non kevangji Paipai chiklo niphai 2 pen niphai 15 arni an Indian National Flag amohor kepipon repji aphan Prime Minister chiningripon. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.